Gesellschaft, an déi kee sech abréngt, ass eng doudeg Gesellschaft. Et ass wichteg, fir de Bildungspartner eng Stëmm ze ginn a se an d'Prozesser mat anzebannen. Grad esou wichteg ass et Kanner a Jonke vu kleng op ze encouragéieren, kritesch ze denken, eng Meenung ze hunn an dës och ze äusseren. Kanner hu Rechter a si sollen ëmmer nees dorun erënnert ginn an de Reflex kréien, sech op hir Rechter ze beruffen. Den Aktiounsplang ronderëm d'Kannerrechter huet genee dat am Fokus an definéiert d'Mesurë vun de nächste Joren an deem Domän. De Wäerteunterrecht, deen 2016 respektiv 2017 agefouert gouf, gräift d'Thematik kritescht Denken a Participatioun och ëmmer nees op an hëlleft de Schüler wärend der ganzer Schoulkarriär iwwert den Tellerrand ze kucken a sech mat alle méigleche Gesellschaftsthemen auserneenzesetzen. D'Schüler kruten eng Stëmm mat der nationaler Schülerkonferenz, déi sech aus Delegéierten aus all Schoul zesummesetzt. De legale Kader vun der CNEL ass an enker Zesummenaarbecht mat de Schüler iwwerschafft ginn. Um Jugenddësch kënnen déi Jonk europäesch an national Jugendpolitik matgestalten an de Politiker hir Meenung mat op de Wee ginn. An am Jugendpakt gëtt dës Politik verankert. Deen aktuelle steet am Zeeche vun Zesumme fir d'Wuelbefanne vun de Jonken. D'Eltere vun de Schüler kruten eng Stëmm mat der nationaler Elterevertriedung. All Secteure vun der Educatioun sinn hei vertrueden an déi sektoriell respektiv déi lokal Elterevertrieder ginn iwwer dee Wee vernetzt. Eng national Plattform, wou all d'Bildungspartner beienee kommen, ass de Conseil supérieur de l'éducation nationale oder de Bildungsrot. Hei gëtt sech zu Theme vun der Educatioun oder konkrete Projeten ausgetosch a beroden. Engagement a Responsabilitéit solle mat dëse Mesurë gestäerkt ginn. Si sollen et erlabe mat gesellschaftlechen Trends matzehalen an d'Educatioun ëmmer nees ze moderniséieren. Bildungspartner ginn op alle Niveaue responsabiliséiert a gestalten de System aktiv mat. Et geet ëm den Defi, Kanner a Jonker un Entscheedungsprozesser deelhuelen ze loossen a si iwwer dee Wee mündeg Bierger ginn ze loossen.